Batuk, ingat Konidin. Wih, iklan ya, Mbak? Oh, iya, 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 iya. Oke. Coba lagi. Action. Urusan batuk, ingat Konidin. Aduh, terlalu soft spoken, Mbak. Coba lebih tinggi lagi. Enggak, bukan Mbaknya. Suaranya, Mbak, agak mendayu dikit. Coba. Urusan batuk, ingat Konidin. Oke, nice. Sekarang cara kerjanya. Bekerja sebagai antitusif yang meredakan batuk kering, ekspektoran yang meredakan batuk berdahak, dan antihistamin yang meredakan batuk alergi. Urusan batuk. Ingat Konidin!